Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A no sa de tumsi langa moro bifo Sranan di Staatsolie e representi sa poti anu skrifi ondro san den e kari a final investment decision nanga a kompania fu Frans kondre Total Energy. A ferwakti de tak' disi sa psa ini a kriboi pisi fu a yari disi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki nanga den bigiwan fu Staatsolie fu luku fa fu go moro fara a tapu wan kon fasi baka te anu skrifi poti ondro a dokumenti disi. A orga di den e kari Stichting Nationale Bloedbank siti presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga en wefi Melissa Santokhi Sinachiri. Na a siti disi dan de langa a yari buku fu a orga disi fu a yari 2023 gi presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga First Lady Melissa Santokhi Sinachiri. A misi disi na spesrutu memre fu a orga disi bakra taki bescherm vrouwen. Social Army na wan orga di e knapu mindri granlanti nanga yonguwan nanga a marki fu meki yonguwan feni wan dyari fu den kan bow. 3 augustus di psa de dan ministri Riyad Nurmohamed nanga presidenti Chandrika Persat Santokhi siti sowan proyekti fu a orga disi. 32 yonguwan feni wan dyari a tapu a proyekti disi. Moro leki 1000 yonguwan poti den nen fu kisi wan dyari, te nanga now dan 100 yonguwan feni kaba. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.